Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler. Berita ngalih hari tu dipun ke enggau pengawa perintah Sarawak udah ngungkup ke agih belanja nyau ka 10 juta ringgit setaun ngagai sekula Cina di negeri tu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Perintah Sarawak ndak belampung ati beberi ke bantu ngagai sekulanya, lebih lagi apa indai ukai bangsa Cina megak mayuh nganyung anak sidak bersekolah dia. Sarawak government support Chinese education with financial assistance to the tune of 10 million annually, much like the support given to mission school. Datuk Vincent Lau can testify this because he's the one who received the check from the government to distribute to all the Chinese school. Ia berjaku munyinya maya berjadi ke Foochow Association Park enggau bangunan tambah SJKC Dung San Sibu kemari. Bak pengelaminya, ia mega berterima kasih ngagai Gerempung Foochow Sibu ke udah besaup enggau Kaunsil Mengeri Sibu SMC ngagak Taman Foochow Xi di Jalai Gambir enggau ungkus 3.5 juta ringgit, lalu pihak mega Kaunsil Pengatur Sekolah Dung Sang ke udah berengkah ngagak blok kelas enggau Balai Mayuh Guna ke berungkus 9 juta ringgit. Bak program kesebaka, Kepala Menteri menggak madah ke pengawak ngangkat ketika University College of Technology Sarawak UCTS nyadi universiti lalu digagak ke nama Universiti Teknologi Sarawak UTS. Sebedau tu, meri awak ngagai B40 ngau M40 nampung pelajar ngagai tikas ketinggi lagi. As incentive to student, the UTS Foundation Scholarship funded by Sarawak government will provide 10,000 ringgit scholarship for all students to pay their fees. In addition, the UTS bursary scheme for Sarawakians from the B40 and M40 category will pay for about 80% of the study fees for 100 Bumiputera and 100 non-Bumiputera students. Nama kejaku ya Kepala Menteri Madah, Perintah Sarawak belak bisik nyendia ke skim biasiswa khas 50% ngagai nembiak Sarawak bak pelajar renggat sarjana muda ngau pasca siswazah UTS. The UTS undergrad and postgrad scholarship, also funded by the state government, will provide a special scholarship scheme for Sarawakian students by footing 50% of the study fees for all undergrad and postgrad programs, meaning you only pay 50%, the rest by GPS government. This will cost the state government 17.2 million ringgit to 27 million ringgit annually. Berita akan ketemu. Calon Gabungan Parti Sarawak GPS Dun Serembu Miro Simuh ngembuan pengelingati serta meras dekat ngangkat ke Raban Bangsa Bidayu. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, Miro Simuh dipedak uliah majak ke pengawak ia ngemansang ke penduduknya. Saya berharap ya, dalam eleksi ini kita akan terus bekerjasama. Dan saya tahu saudara Miro ini adalah seorang yang benar-benar bekerja keras. Dia menjalankan tugas dan tanggungjawab dengan begitu baik, dan jiwanya ialah untuk mengangkat martabat. berjuang untuk membangunkan masyarakat kita. Iya bejaku munyi nya maya program promosi keusahawanan di Kampung Skio Bau kemari. Datuk Amar Awang Tengah mega madah ke Miro Simuh belak meras nyukung pengawal perintah negeri ngetan ke hak Sarawak. Bak program nyuak ke surat palak tanah bak Kampung Jugan ti mega diatur di Bau kemari, Datuk Amar Awang Tengah madah ke perintah Sarawak semampai cakah nyaup nyaga hak rakyat bak tanah sidak nengah pengawal nyukat tanah hak adat Bumi Putra NCR. Kuya Perintah Sarawak nengah upis tanah ngau survey JTS mega ransing nanduk pengawal nyukat bak tanah lama kelimpah semampai dekat nyaup nyukat tanah siku-siku. Jadi inilah komitmen kita. Dan ini adalah program berterusan kita. Sama ada untuk NCR pertanian ke, untuk penyukatan kampung-kampung tradisi ini, ini adalah program berterusan. Selagi ianya belum selesai, selagi ada permintaan, kita akan teruskan. Dan inilah komitmen kerajaan. Berbangunnya, ia megak madah ke bisi orang nguji malut runding rakyat, madah ke Perintah Sarawak dekat ngambil tanah sida. Bak programnya, bisi 335 ikut nerima surat palak tanah hari program nyukat tanah NCR bak tanah lama. Bak perkara bukai, Datuk Amar Awang Tengah kemegak Menteri Pemansang Negeri Ngau Pengeraja Asal Dua Madah. Ia andal calon gabungan Parti Sarawak bak penduduk Kunsil Negeri Dun N1 Opar, Billy Sujang ulih berjalai ke tanggung pengawak jadi pengari mantuk rakyat dia. Ya, walaupun dia baru, saya tengok dia ini orang yang bertenaga. Saya pun pandai juga baca muka-muka. Daripada raut muka dia itu, cuba buka sikit. Ya, saya boleh baca tau. Jadi, saudara Billy ini, saya tengok muka dia itu, saya tengok mata dia. Dia ini orang muda dan saya tahu dia jujur untuk melaksanakan tugas dan bertanggungjawab untuk membantu kita. Jiwanya ialah untuk membantu masyarakat. Berita ni Miri. Gerempung Cina Bersekutu Bahagian Miri Wanita udah ngatur pengawak nyambut pengerami Winter Solstice Tang Yuen bak Dewan Persatuan Cina Bersekutu Sitak Miri kena hari Minggu tu tadi. Gerempungnya bisik ngangau ke Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ke megak calon GPS bak penduduk N75 Senadin, Datuk Sri Lee Kim Shin jadi temuai ke di Pebasa. Mainnya ia madah pengeraminya endang diintu nintiang tahun tang terjanggal ketegal pandemik COVID-19. Pengeraminya belak diguluk Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Sarawak ke megak calon GPS Dun N73 Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, Datuk Bandaraya Miri ti nyadi calon GPS Dun N74 Pujut Adam Yi Siu Sang ngau Presiden Gerempung Cina Bersekutu Sitak Miri Datuk David Goh. Agi berita di Miri. Alai tiga ikut calon GPS-nya belak datai bak pengerami makai selamat 50 ikut raban veteran Gerempung Taipu empai lama tu tadi. Bak pengeraminya megak, enjin parti GPS Dun N73 Piasau bisik nyadung penerang berkaul ngau report kad Datuk Sebastian Ting. Kelimpah harinya, 10 ikut raban veteran Gerempungnya belak bisik nerima pemeri. Bak Dun Pantai Damai, calon GPS Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi udah nurun medak pengawak ngemanah ke Padang Main Bol di Kampung Jaya Bakti kemari. Projek keberungku RM150,000-nya datai hari agih belanja program Transformation Menua Pesisir RTP Dun Pantai Damai. Datuk Dr. Abdul Rahman ngarap ke penembuk projeknya dekat maik pemaik ngagai peranak genturung pendiau dia lebih lagi bala raban nembiak di Kampung Jaya Bakti. Berita di Balai Ringin. Chalun GPS ba penuduk tu Datuk Snowdan Lawan udah bejadi ke pengawa nyuak ke bantu kereban sekula ngagai 29 iku nembiak sekula Primary SK Padang Pedalai ke Bepengarap Islam. Programnya diatur berserimbai enggau program Abas ke diatur Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Ruan enggau Raban Nembiak GPS Balai Ringin kena hari Minggu tu tadi. Pengawa seharinya dipejalai ke enggau mujur serta nitih ke atur Operation Standard SOP baka ke udah ditetap ke. Naka tu dulu edisi khas PRN ke-12 begulai ngaku Crispin Fowler enggau bala kru Bulletin. Berita keselik lagi tau dipedak nengah semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.